Mayap a sisilan pu kekatamu ngan. Miyerkules ning katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kapiestan na pung Santo Tomas de Aquino. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa deng makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, Reynaldo and Africa Butcho, king karelang 50th wedding anniversary. Para king aldo dang kebaitan, Rian Betagcol, Gerald Elicer Moreno, para king kaladuan nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Milagros Magno Comande, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Lalakad tamu pu, makiabe kanta ing dalit a pamuklat. Busal na ning yatu, bang kaya munye, panapapatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ining aldo ngeni, tamu pu pagselebran taya ing kapiestan nang Santo Tomas de Aquino, metung yang pari at metung yang doktor ning Santa Iglesia. At ya ginawa yang dakal a libru para king librung filosofia ampong teolohiya. At ya pu meging matenakan ya bilang metung a teologo. Sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang memili kang Santo Tomas, bang mitaguyud king edukasyun Katoliko, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mituru kang Santo Tomas king ulaga ning pamanalangin, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minie inspirasyun king dakal a librung sinulat nang Santo Tomas, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa ming bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning keyang sigasig para king kabanalan, king pamanaral na king sagradang doktrina, at alastas mi naman sana ing turu na, at atukyan ing alimbawa ning keyang bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kaduang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. E ku pa tinuknang king metung a templu, manibat pa kanitang lilual ku la king Egipto ring Israelita. Anggaman ngeni, lipat-lipat kung makatuknang king tolda karing miyayaliwang lugal, nu kung man muntang kayabe ring Israelita. E ku kitang king ninuman manimuna a pinili ku, nung bakit anggang ngeni ala la pang telakad metung a templung gewa king dutung a sedro. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku ing Ginung mayupaya, pasabi ku keka ing anti kanini. Kinua ra ka king marangling pepagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamala king balen kung Israel. Kayabe mu ku nu ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan king lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a menimuna ning yatu. Dinan king gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang minligalik pa karela, manibat pa kanitang pikaluban ku lang ukum. E ku na la mialipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, at dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring pipumpunan mu, Gawan king ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan king matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at panatilian ke king kapilan pa man king tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan ke at barugan kapamilatan da ring tau. Dapot e ku baywan keya ing lugud kung e kukupas. E na la kalupa ning depat ku kang Saul. Aleko ku bang ika ing maging ari. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang layi kaku yang papanatiliang ari. Kapilan man at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Kaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku. Aku naman ibilang keng anak a pangane ku. Ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Parati ing pangaku ku keya at ing kasunduan mu manatili ya. Papanatilian keng ari kapilan man ing keyang lahi. Parati yang metung kareng palipi na ing maging ari. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ining alipan mu, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pipulungan de reng tutung dakal a tau. Anya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pangpang deng dakal a tau, atyu no lele danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan da ring talimhaga, at anti kaniting sinabi na, "Makiramdam kayu, ating metung a ortilanu a linwal bang salbag bini king keyang asikan. King pamanyalbag nang bini, ating digpa king dalan-dalanan, dinatang la ring ayup at penuktuk da la iti. Atin naman bining digpa king mabatu, o nung nu maimpis mu ing gabun, tinubu pin agad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun karin. Dapot inyang mepali na aslag ing aldo, ing bining tinubu melanat at melangi. Pablasang imalalam ing darasa ning keyang yamut. Atin namang bining digpa karing dikut a masuksuk. Melabung ing suksuk at piputan da ing bining tinubu, inya e mike bunga. Ating bining digpa king gabun a mataba at iti tinubu. Melabung at memungang masalese, mika tinalagi 30 binutil, 90 at 100 a binutil. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. At itamu pu ngeni pagselebran taya ing kapiestan nang Santo Tomas de Aquino. Kaya retang sablang megaral UST, kaya ring magaral ngeni UST, kapiestan da pu. At siya, metung ya pung paring Dominikano. At siya pu metung yang Doctor of the Church, uling ya pu atne king kabiasnan king pilosopiya ampong teolohiya. At metung ya naman pung juris o biasa king batas na ning Santa Iglesia. Kaya pu reng kayang sinulat, angga pu ngeni, ila pang pag-aralan deng mag-aral pari at rening kayang areti gagamitan la para king pamagpilosopiya ampong pung pamagteolohiya na papakit pu ing kabiasnan tungkul king Dios. Pero agyang pung ketang makanyan a pung estado king bie na masyadu yang biasa, menatili yang mapagkumbaba. Uling ya sinabi na balamu are ya mu king arapan na ning Ginu, agyang king libutan na ning keyang kabiasnan. Tatalab, patse pu daramdaman tayang salitang tatalab, ing buri nang sabian niti, effective ya. For example, o mesakit ka buntuk at minum kang panulu at milako ka sakit a buntuk, nang buri nang sabian, tinalab ya itang inum mung panulu. Pero nung e ka pu milako sakit a buntuk, itang panulu nga ita, e tatalab keka. Ne? O kaya pu, sabianan da ka. At kaybat, anyang sinabianan da ka, mekiramdam ka, ne anak. O, kaybat, o, mesalese ka. Ing buri nang sabian na nita, tinalab ya itang sinabi da keka. Nung e pu tinalab, akabalan ka, ngata reng matua. Uling, e ka memintu at e ka meniwala ketang sinabi da keka. Kaya pu, patse sinabi mung tatalab, iti effective ya para keka. King katang ebanghelyu ngeni, ing Ginu, mimie ne naman pung metung a talimhaga. At nung paitan tayang masalese ing katang ebanghelyu, balamu ing Ginu, uling no karakal deng atyu king arapan na at mangela, nanung sinabi na karela? O, e ko masigla. Makiramdam kayu. Atin kung kuwentu kekayu. At nanung kinuwentu na? Metung yang parabula. Ing parabula na ning ortilanung mamasik bini. Balu yu, king pung Israel, e pu saguli ing mamasik bini o mananaman. Kasi ing pung gabun karin, e na kalupa kekatamu. Kekatamu keni, agyang ukarin mu, ukarin me inugse ing bini, tumubu ya. Karela ali, uling pung karin, sandy, ne, mabatu, nya pu, potang mamasik lang bini, by chance mu. Naneta sana tumubu la. Kaya makanyan ya pu ing kuwentu e, na ngana ating taung menasik bini, kaybat nang menasik ing bini, miras king dalan-dalanan da reng tau. Uling iti dalan-dalanan da reng tau, e tinubu, iti tiktuk da reng ayup at pengan da. Kaybat ngana itang aliwang bini iti midugpa karin king mabatu. O. Kaya uling mabatu, ngana, wa, tinubu bagya, pero e menatili ing karelang amut. Anyang dintang ing pali ning aldo, uling mababo mu ing amut, iti melanat kagad at mete ing tanaman. Kaybat ngana ating digpa king gabun a masuksuk. Uling masuksuk, saguli tumubu ing dikut. Wa, tinubu pin ining bini, pero uling masuksuk at madikut, ing dikut iti timbunan na mu ing bini. Pero ngana, o, ating bining dinugpa karing king matabang gabun. Nukarin ngana ing tanaman iti tinubu, kaybat ngana memunga, tsa 30, tsa 60, tsa 100 a binutil. Kaya nung lalawen tamu pu, ini pu kwentu ning Ginu tang Jesucristo nga iti, akit tamu ing farming system karing king Israel. E mayan ing pung tatanam karin. Kalupa na pu ning amanu ning Ginu. Palage yu, bilang metung a pari ngeni, pota pung kaybat ning misa, pilan kayang percent ing manatili king kekayu pung, o, panimanman? Kareng sablang sinabi ku. Pasalamat ku nung atin pung 20% pang mitagan. Bakit? Kasi, potang makiramdam tamu, lungub keta, lumwal karin. Nya pu, e tatalab ing amanu na ning Ginu kekatamu. Aganaka ke pu itang ing kukukumita. Pota pung, o, e tatalab ing sinabi na keka. Bayu ngana kayte, kabalan ya ngana. Daramdaman ye pa pu ing salitang kabalan? Na, ika pung butsu, daramdaman me pa ing salitang kabalan? E na ne yata balu nga pung butsu. Itang agyang dimdam me, itang e na ka pakiramdaman. Ne? Dakal a taung makanyan e. O kaya, atin tang kasabian, nagtetengang kawali. Nanung nagtetengang kawali? Kasi ing kawali metung ya mu, balugbug e wari. O, ne? Kaya pu magmaklak-maklakan. Ali, reng amanu ning Ginu, wa, deni misalbag la kekatamu aldo-aldo, pero deni kaya tatanam tala kareng pusu tamu. At deng amanu ning Ginu nga iti, tatalab la kaya kekatamu. Nung pung deni tinalab la kekatamu, ba, effective la pala reng amanu ning Ginu. Nung deti, e la tinalab kekatamu, pota e ta talagang makiramdam king amanu ning Ginu, at e ta la titingiran deti. Ngening aldo nga iti, tamu pu pagselebran taya ing kapiestan nang Santo Tomas de Aquino. Ne? Balu yu, ya pung ginawa karetang Tantum Ergo, retang makanyan, detang, o, ano pa, o Salutaris Hostia. Reng kakanta tamu nga reta. During kay benediction, gewa no reta. Balu yu nang makananu nung gewa reta. O, biklan ne ing tabernacle, at saka ne pepalub ing buntuk na karin. King mismung tabernakulu, nukarin ing katawan na ning Ginu, mekiramdam ya karin at sinulat ne rening mga santing a kanta nga reti, Tantum Ergo, o Salutaris Hostia. Bakit? Kasi biasang makiramdam king Apung Ginu. At aliwa mu pu ita, ne? Mekilaban ya na inesplika ne ing existence of God, the existence of God, ketang five ways ngana, ne? Itang inesplika ne ing Dios, ne? Ketang kayang paralan, na e ne man sinabi pu ing Dios karetang paralan na, at anggang ngeni king philosophy gagamitan de. Ya pu, kagian king kabiasnan na at ne king kapagkumbaba. Kaybat nang ginawang dakal a libru tungkul king philosophy, tungkul king theology, kabud nya tinuknang susulat. At kitnan de ring kayang kayabe pari, "Ba, o ti mu orian ing kekang sulat, o tinuknang na ka?" Ing sabi na, "Enough ne ing Dios kanaku. E ku ne aisplika pa," ngana. Uling king arapan ning Dios, kalupa ku mung ari. Biru mu, king kayang kabiasnan, sabian na, kalupa kung ari. Ne? Makanyan ya kapagkumbaba ini pung paring aiti. Nya iya, ausan taya pung, ne, king kayang pangapari, scholastics. Uling ya pu, tinuru ya tungkul king Dios kapamilatan ning pilosopiya ampong teolohiya. At ing amanu ning Ginung aiti, tinira ne king bie na. At tinalabit king bie na. Itamu kaya, ne, tatalab pa kaya ing amanu ning Ginu kekatamu? Nung tatalab ing amanu ning Ginu kekatamu, ngana ning kekatamu pung ebanghelyu, makapangmunga tamung 30, 60, 30, ne, na binutil na kayapan king bie tamu. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Dios, niyalalang king yatu, ibat king karlumduman a mamantabe king sabla, at gana-ganang bage kapamilatan ning kayang kabiasnan, at ngatang sumabi, Ginu ning ligaya, mirarakayanan ke sana king kekang kabiasnan, itangan pu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing anak, akit da sana karing karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengaring babie lugal king bokasyun ning pamagpari at bie relihiyosa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Para karing sablang eskwela at lugal para king edukasyun king mabilug a bansa, maging tune la sanang sentru ning pamag-aral, pamanaguyud king likas a katimawan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun na ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Para karing lugal libangan king kekatang komunidad, ingatan da sana ing tune pamikakaluguran Kristiano at maging sentru no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King kapasalamatan ampong kayaduanan da Richard Chona Yumul ning Pagapito Ong, Reynaldo Africa Butchu, king karelang wedding anniversary, king kebaitan nang Rian Bitangkul, ampo i Jared Eliezer Moreno, para king kaladua nang Jose, Roman Senior Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, Milagros, panalangin tala king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sa king kekang kabiasnan. Aduan ta ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ginung linupig king kasalanan at kamatayan, pesiknan mu kami, kapamilatan ning kekang alimbawa, mananasanay, kapamilatan ning kasakitan at tula ning keyang bie, bilang metung Kristiano, akamtan mi ne man sana ing korona ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purihin Dios, mete sikluban kekang kayapan, tingnan mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios meto sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misteryu, aslagan na ke sana king kekang Espiritu, king sala ning kasalpantayanan, maging bantug ya i Santo Tomas king pamipalwalu na king keyang ligaya. Bustan mung makapagdaun keng ain a mikatmuan king belwan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Dios lubus mayupaya, ing ligaya da ring kekang santo, ligaya mu mu naman, potang parangalan mi la ring karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dininan mu keng atularan mi, king pamisamak da king banua, ipagkalub me kekami ing karelang pamikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu ke sanang sikanan at kambilan. Itang maulang kapulungan da reng talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, bang makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, dayun ming pasalamatan keka, ipapalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo, na kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, de sablang pari ampong diakono, ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot egkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, mirinan keng sikanan, kapamilatan ning pamangan a mibibie, ipagkalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka karing sablang kalam mipagkalub mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu.